Petrole, doğalgaza muhtaç mıyız? Muhtacız diyor. Türkiye'nin gidiş sebebi belli zaten. Yani bırakın siz onu, işte Libya'da ezilenler var. Hafter, darbeci, şu şöyle bu böyle. Yok orada işte demokrasi, insan hakları, özgürlük, belli Türkiye'nin neden gittiği zaten. Veya neden bir koruma şemsiyesi oluşturmak istediği Libya'ya belli. Bu karşılıklı bir anlaşmadır. Siyasi bir karardır. O siyasi kararın sonrasında da siz gönderirsiniz. Ama anlaşmanın içeriği belli, 3 aşağı 5 yukarı. Doğalgaz ve petrol. Yani Türkiye'de bu duruma geldi ya. Cumhurbaşkanı söyle, ben demiyorum. Yani beni eleştirebilirsiniz şu anda da, beni eleştirmeden önce Cumhurbaşkanı'nı eleştirin. Öyle bana eleştiri yükleyin. Ama Türkiye'de bu konuma geldi. Yani emperyalistleri biz niçin eleştiriyoruz? İnsanların doğal kaynaklarını sömürüyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Oraya gidiyorlar diye. İşte Cumhurbaşkanı da dün Kanal D, CNN ortak yayınında bunu söylüyor. Biz diyor petrole de, enerjiye de, doğalgaza da muhtacız diyor.